Yafikanso program ya Hymns of Hope imene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Kwa inu amzathu amene mwatipeza madzulo buno komanso kuti joina kuonera limodzi program imene tikulandireni kuna kulikonse kumene muli kandi kuchikhwawa mchigawo chino chapakati mchigawo chakumwera tikupaseni moni madzulo buno titamaliza ndithu kupumula Sunday ngati anthu ambiri timakhala kupumula kuntchito timakhoyesi tikupita koma kukhala pansi ndi banja lathu ndikucheza nalo kapena ndikuyendayenda nalo zimafunika zimenezo pamene tapumulira pakhomo. Ndiye madzulo ngati ano timadziwa kuti pamenepo kusatira program imene ya Hymns of Hope madera onse amene ifeyo tikuchokera. Ndere lonso takukonzani nyimbo zosiyanasiyana zopereka chiyembekezo zimene tikhalire kupasirani mu nthawi ino. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye lero tikhale kuyenda ndi lingaliro lina. Chinthu chimodzi chimene anthu chimativuta ndi nkukhala moyo oyiwala. Timayiwala zimene anzathu atichitira, timayiwala zimene Mulungu wathu okhala kumwamba watichitira. Koma tisanalole mkati mweni mwa lingaliro limene tikhale tikukambirana pamene tikumvera komanso kuonera nyimbo zosiyanasiyana, tatiyeni tiyambe kuonera kuyimba kwa The Divine Power kuchokera ku Ndilande Central Church, nyimbo imene akuti Asamala.
kuyimba kumene kwa The Divine Power kuchokera ku Central Church mzinda wa Blantyre makamaka kumene kukundilande alipasa nyimbo yabwino kwambiri kuti ifika mprogram ineyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Timakumbusa kwa inu amene muli pamenepo kuti musayiwale ndithu kuchita subscribe pa YouTube page pathu pamenepo kuchita ndithu motero zimachita bwino kwambiri kuti zokoma zikhala ndithu mukuzionerabe nyimbo zosiyanasiyana zikhabe zokusunthani. Ndeni manena zati ngaliro lina lonena kuti anthu ife timakhala anthu oyiwala muzimene anzathu osiyanasiyana atipangira. Alipo abwenzi osiyanasiyana amene ifeyo anatipangira zinthu zosiyanasiyana koma tikakhala timayiwala. Kuyiwala kumaoneka muzochitika zathu, muzoyankhula zathu, kakhalidwe kathu kamaonesa kuti ife tayiwala zimene abwenzi otizungulira atichitira. Koposaposa timayiwala zokoma zimene Mulungu wathu akumwamba watichitira. Timangoyang'ana ndithu kochepa kamene kabwera ndi timamba kuyankhula ndithu mosachita bwino. Koma madzulo buno pamene tikuonera nyimbo zimenezi tikudalisika tizilingalira zimenezi ndithu kuti tingakhale kuti tikumana ndi zotani motani tisamafike ndithu poti tayiwala ndikufika mpana ponyoza. Tisamafike stage imeneyo. Tipite kuyimba kwina koyimbidwa ndi Dolis Kanyanga Machanza nyimbo imene akuti Chikondi. Chikondi chanu malomo kukonza kutindika kale ine ntapulumuka. Chikondi chake Mulungu watu chikula kuposa nyanja ndi mapiri kukonda ife tiliwochimwa sama welengela
Kuimba kumeneko kwa Doris Kanyanga Machanza nyimbo nakuti chikondi cha Mulungu akuti nchoposa ndithu zonse zimene feti mazingalira. Chiposa ndithu mapiri ndi zina zotero, palibe chinthu chachikulu chimene nchoposa chikondi cha Mulungu. Chikondi cha Mulungu nchopambana chifukwa ndithu chimationetsa ukulu wake. Mu nthawi imene ife tapsinjika chikondi cha Mulungu chimakhala chili nafe. Mu nthawi imene ife tadwala chikondi cha Mulungu chimakhala ife ndithu tili nacho. Pamene feo tikumana ndi zosiyanasiyana chikondi cha Mulungu chimakhala chili pa ife. Ndi nthawi zonse tizikumbukira ndithu kuti chikondi cha Mulungu nchoposa zonse zimene feo timaziganizira mkatikati mwa program imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa inu mzathu amene mwangotijona kumene iya monga mwa nthawi zonse madzulo buno mumakhala ndi ine Philip Nyirenda. Ndeti mangoyerekezera kuti nthawi ngati ino anthu ambiri timakhala kupanga zinthu zathu. Osati zinthu zathu zotakataka koma ayi kukhala pansi ndi banja lathu, ena kudya nsima, ena kumwa tii, ena kugona ndi njala, ena tikunena pano ali pansi kupita maulendo osiyanasiyana, ena ndithu nthawi ino yakumadzulo akupita ku Mzuzu, ena kupita ku Blantyre, ena kupita ku Chikhwawa, ena kupita kandu kuzomba. Maulendo adakalipo ndithu komanso zochitika zosiyanasiyana madzulo uno zidakalipo zimene anthufe timakhala kupanga. Ndi ife timabwera pano ndi program imene ya Hymns of Hope kupasani ndithu chiyembekezo kupyolera mu nyimbo kuti angakhale kuti tili kudusa muzotani koma iye chiyembekezo tikhale nacho mu nyimbo zimene timakhala tupasirani mu program imene ya Hymns of Hope. Kuimba kwina kumene kuti ifike mu program imene ndi kuimba kwa banja lina, banja limene likuyimba sobwino kwambiri, limene akuti chikhochi chindipitirire kuchokera ku Coco Family. Coco Family ilipasire nyimbo imene akuti chikhochi chindipitirire. Ambuye kalelo anaona masompenya achisauso chilikuja anagwada pansi ndikupempha chikhochi chindipitirire. Ambuye kalelo anaona masompenya achisauso chilikuja anagwada pansi ndikupempha chikhochi chindipitirire. Chikhochi chindipitirire, chikhochi chindipitirire, ngati ndikoteka chindiduse kufuna kwanu kuchitidwe. Chikhochi chindipitirire, chikhochi chindipitirire, ngati ndikoteka chindiduse kufuna kwanu kuchitidwe. Ambuye kalelo analingalira za chisauso chilikuja anagwada pansi ndikupempha chikhochi chindipitirire. Ambuye kalelo analingalira za chisauso chilikuja anagwada pansi ndikupempha chikhochi chindipitirire. Chikhochi chindipitirire, chikhochi chindipitirire, ngati ndikoteka chindiduse
kufuna kwanu kuchitidwe. Chiko chichindi pitilile, chiko chichindi pitilile, ngati ndikoteka chiniduse, kufuna kwanu kuchitidwe. Kufuna kwanu kuchitidwe. Kufuna kwanu kuchitidwe. Kufuna kwanu kuchitidwe. Kuimba kumeneko kwa Coco Family, nyimbo imene kuti chikhochi chindipitirire. Tizimpempha Mulungu kuti zimene tikumanizana nazo bwanji Mulungu zitadusa. Sizingaduse ngati ifenso tikhale nthawi yoyankhula ndi Mulungu wathu akumwamba. Koma ndipemphero kugwada pansi ndikumpempha Mulungu kuti zimene tikumana nazo ziduse. Mulungu ndo adongosolo amadusisa ndithu nyengo zimene zikuoneka ngati nzolimba ndikuzipangisa kukhala chofewa. Chofunika ndi mawu aja amene amba nawo program ine kuti tisamayiwale. Ambiri tikayiwala timayiwala ndi ambiri tikayiwala timayankhula mosachita bwino. Mosachita bwino nditu kufika mpana ponena kuti mwina zimene zochitikazi palibe amene akusamala, palibe amene akuona. Koma tisamayiwale kuti ndipo siku lina imene Mulungu anatichitira zazikulu. Kungokumana ndi vuto sikupangisa kuti Mulungu sakuona kapena sakutimva. Tisamachite motero. Nde timabwera ndi program ine ya Hymns of Hope kupasani nyimbo zopereka chiyembekezo madzulo buno pamene tili pa nyumba ndi banja lathu kusatira program ine ya Hymns of Hope. Nyimbo isatira imene ilifike program yathu imene ndi kuimba kuja kwa Hope for Salvation kuchokera ku Nkhata Bay. Atipasa nyimbo imene kuti likwiza isiku. Tibwerenso tikamaliza kudalisika ndi nyimbo imene.
kuyimba kumeneko kwa Hope for Salvation kuchokera ku Nkharabe, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, imene ndithu ambiri tayimva sikudaliranso kuti tije kuyimasulira iya ena kufunsa kuti simungathe iya nyimbo yakuti likwiza isiku tisanene zambiri zokhuza nyimbo imeneyo, koma iyayi kwa inu amzathu amene muli ku Nkharabe, amene mulisatira madzulo buno, ena muli ku Blantyre, koma mumamva ndithu chankho chimenecho, ndikukhulupirira kuti iya nyimbo imeneyo mwayimva bwino ndipo mwayisatira bwino. Lingaliro imene ndimapasani siku lero ndilonena kuti kodi timakhala anthu oyiwala, tisamayiwale muzimene Mulungu wathu akumwamba watichitira kapena amatichitira, chifukwa choti takumana ndi kena kake, takumana ndi china chake mwina mwake. Tiyeni ndithu nthawi zonse tizikumbukira kuti angakhale tikumana ndi zotani, koma Mulungu wathu akumwamba ndithu amatisamala ndipo adzapitirizabe kutisamalira. Ife chofunika tikhala anthu ozindikira osamayiwala china chilichonse chimene Mulungu wathu akutichitira, komanso azibale athu osiyanasiyana amatichitira. Tiyeni ndithu tizikumbukira madaliso osiyanasiyana amene timalandira kuchokera kwa abwenzi komanso kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Iya tikaona nthawi apa ndikumalichereche kwenikweni kwa program yathu imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tikudziwa kuti anthu ambiri madzulo buno tadalisika ne nyimbo zimene tinakusanjirani mu siku la lero, ndipo nyimbo zimenezi ndithu sizangoyimbidwa iyayi, koma zitenga chifupifupi ndi Mulungu wathu okhala kumwamba kuti machitachita athu azitikumbusa ndithu kuti Mulungu kumwamba amene nthawi zonse amatisamalira mu nyengo zonse zimene feyo timakumana nazo. Tisayiwale kuchita subscribe pa VNV Media TV. Nyimbo za nkhaninkhani muzipeza pamenepo, komanso maulaliki ndi zina zotero zimapezeka pa VNV Media TV. Tokozenso kwambiri m'bale wanga Francis Memo mu mzinda wa Blantyre amakondanso program imeneyi. Siku lina kuti ndili nganganga ndikufunirani madzulo opambana. Munali ndi ine Philip Nyirenda. Nyimbo imene tikupaseni ndi nyimbo ijoyimbidwa na mzathu a BCA Future Amo, imene timalize program yathu siku lero imene akuti Noah good night. Noah nasema chombo kuti anthu alowe, Noah analikira anthu anamuseka. Noah nasema chombo kuti anthu alowe, Noah analikira anthu anamuseka. Noah jawapinga anthu vekere ha ha. Noah ujawapenga anthu anamuseka. Noah ujawapenga anthu vekere ha ha. Noah ujawapenga anthu anamuseka. Mazina sefukira anthu onse namira. Mvula janayamba wa mazina sefukira anthu onse namira. Akristu walero tisaumise mtima, tikanyoza uthengawu tizaonongekadi. Akristu walero tisaumise mtima, tikanyoza uthenga ife tizaonongekadi. Anthu osazalira amayo maine tanyozesa uthenga, tatitela
titaonongekadi. Antu osazalira amayo maine tanyozesa utenga. Tatitela titaonongekadi. Antu osazalira amayo maine tanyozesa utenga. Titaonongekadi.